Morning, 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 morning. Ia whaatala ia whaatala tala, whaatala tala, au mai se tā, la mai le wale sie, ma lo le soifua, ma lo le lange mama Samoae, se o atu no pele, o le tai aole nei. O le a kako aku se o kako wa ini le leile o po o le mai Australia a kamalo ai mamoe kamalo mai yafi oi mafi a kamalo o le fia fa a mi o kongu ya kuskusi lima kaukua ile se isi a ua le ma fau de le a ia mai yafi. Ya sanga mai ai o tai le nei tai au ai mo no fa fo le vi inga man fa tai le tua e au lava no tato fa mo me mata sa a o le fa tai le tua ona olona lofa ua sili lava lea mo tato lana fa na o lea ua ia toi au mai alo tātou ola ile neia so fou fa popo yaso lo tātou ola a mai tātou malo longa sa tātou mamoe malo lo ya tātou moenga vi ia le tua o le filie le moe no a o fo el me le filie fai va ai mai lo se mea wale lei e kam fai e fa leanga e fa pena fo ile tātou malo longa e ia tātou moenga a fia wa il file lama se tātou ola pe tai vi ia o tama yo a awanga lofa mo ala veai sa e pui mātou lau whanau ia o lea foi o mātou toi ala whai mai le nei tai au fau mātango fie le tai au ai ala e le tai au e sila atu le mātango fie ia o falling of ai ala wana o le alofa matango fie ma le mamana o fofanga lo tātou tama ia lea tātou te moli mawina i aso umo le tātou ola whaftai whamanu yanga e foa i mo la whanau i so o se awala o tā leni o tiute o alawa tiute vi ia tama i lana foa i le aso ma le aso ia e whatala whatuai mus ma le whasoa so a whamanu malo Yesu Keriso i lau tau pa ia ma lau tau mamalu sa moai le atunu pele i wo ma pa anga ma lava le tātou whasoa so po whea lava se tua le nei lalolangi o e au mauma e papa au ai whatalo whatu ma le nganga e tumu i le nganga mo lalo o amai o tau le nei aso a mata mai lava i Alaska, Amerika, Australia, New Zealand tutuila manua ko kele la Amerika Samoa ia ai mai se si o tātou watu nu pele o Samoa o lo o momoli mai alo faanga comments mai fa malusi au mai yo isi foi pe ka fa lili ia ai oanga lava fia a mai o tau tatono lo manuia ma solonga le lei me uma i na fo e atunu o lo tau au mawai ia ma lo lava soifua ma lo lange ma whaftai lau tau lango ele uma lava le fia o mus ma whasoa e mole atulanga ngal whaftai lau tau lango i o lau tau fo ai i wo na yusa ma tau whafine anga le lei mai i se tau au na vai ia ele se tau ia te au na o le atua si le fia mea uma lava au sina se tātou atunu tama matina matua o ama yo tau ye vi ia le atua ia ma lo lava tau atai ma lo ona sai ia di ia le atua whaftai la o tau talo whaftai la o tau tapuai ele ngatai lea ele mawhai o na ngalo le pa ia o le ainga sa le vi
pa ia la inga sa le vi a o tau sunga I whaafeanga inga tau le langi tau whaletua mo tau no whaalo whaafetai te le lava whaafetai la o tau tatalo whaafetai la o tau ngaluenga whai pea I le aso ma le aso I le malolo o le tatalo lea mo alo ma whanau se o tātou atunu ia le ngata I lea ia o I le tele o atunu ele taitaina tua o I whatua o ia la o tau tatalo ele whaapitola o tau ngaluenga e tutusa tangata umale o tau ngaluenga so le mea lea lau pule lea ma lo whaafetai Lima ilunga sesi ua whamanatula na se soifua I lea so yeah, happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you all Happy birthday to you Manuia toa sofana Manuia toa sofana Manuia toa sofana Fa amanuia lea tua hip hip hey Ya whamanuia tele lea tua I te waso soifua Pea whapeo lea so whamanatua I te waso soifua Ya alofa lea tua Sanga whaopoponi si aso se tele Ya awalo tau au nai ma tau tua ai Ya o tatou a maule nei lau langi Fua ilmalo si tino Ma fau Ai sili lava la lea nganga Manuia tele A te waso soifua Maya mus Male fasoa Ia, e whapena foi o na moli atu ni whaama whanwhananga le tātou au auna I po pea whapea o iai ni a inga la tau ua ufitia I le aupong sa ona o le malanga le maliu maleoti Ia iai whaama whanwhananga le tua Ia te o tau Ia ua mala awina toa iti a lo tu ua toa telo I tātou Ia e uoti Oti oileli Ia e whaanoa noa A wae whaama whanwhanaina I latou Ia O te tatonu foi O lo toa tele lavani se tatou O lo o whaata o to lia I malu o fale Mauta malawa Ia po o mauta ngase Ona o mai o tino Ia tatou te talo whaatasi Ia papa ia tua ao la veai Ma au anga le lei o fo mai O le tualo tātou tama Na ia whapea o na ave ese tinga al tino Fo i whafoisia le malos Ia malo lava le ona sai tinga Ai Mua ona Mamoli atu whamanuia Congratulations to our Manu Samoa team Malo le tau atai, malo le tau tua mo se tātou atunu. Ia maua le tala fia ua whamanuia tātou au finally ua qualified mo le ipo lalangi I le lua fitu. E ui lava ina whainga tau I vinga sa whiangaya I lato ta alonga muli lava ma Belgium. Ia e te tusa ta isfulu tolu. Fa longa le ya Belgium fa sela ko lo kapi. Ai ui lea ma lo lava on sa I ma lo le tau I alo ma fa na o se tātou atunu. Fa aku foi. E whainga kāle mea. O lo tama whai lava na I alo fa na o se tātou atunu. E tau le malosi e whai e mawhai a wata po inga se tātou atunu lea. Vi ia lea tua ua whamaonia ua qualify se o tātou au mo le ipu o le lolangi. O le mea pito silia nao na tāua. O lea ua qualify le ipu o lolangi. Ia o le taimin nei, ia ua tatau loa na a mata o tau tāpen penanga. Au a le tāpen pena tuai mo le ipu o lolangi. I le lua afe lua sifuma le fitu. Peia o Australia. Peia Australia na e whai e le tau. Peia ka kaunga kālu makali pola langi. Australia laka me inge ya mako. Ai whaftai sa moe lau tapua inga. Ele whaingofia fo tapua inga na ngalo melo le au kapua. E au kapua I whaale ko ngunga.
ia e iai au kapua i a fifile mu ia e iai foi au kapua i veanga le a malo o so ilunga e fai inga o fai kalonga i ka maikia ia lango leo langa ka ko sa mo e fapenga malo tapua i malo tatalo lausunga fai a onga malipulenga lausunga kapteni fa perpa ia malu alum fa nau tamata alo ia malo lava tau malo tau tua mo se tato watu no ia pauna se fa manuanga fa tau vaa mai ia mus male fa soa ai ola tato se markasi ale afoi mata upona tato fa soa ila sonni ole tato fa sanga tu le nei se io tato va ili le lei makau mafai kala mai leku ainga faafia mio kongu le iai le me kaka ua kusa ua makua ile ma ole mea mo yanga wale ma ua fia e kusi le lima i e se wale fefe faile langa sala kusi le lima i e se wale fefe fai mea pio mea se ua le ma fau mo kaka ua ka ilo iai or kaka e ke faia mea makuia nga e sola la ia fa pea oi ua e sao ai le iloa o la kuri loa kwa oi ma aki kwa oi leala ua sau pei ua le ma e kaukala mai luma o fofonga o tangata Samoa ua silafia uma Samoa le makua i maati o siana mea na fai o siana mea sa fai e makaukia la ulu po ole o Mr. Mayafi o Mr. Mafi sila mai kilipilia ia ona tatou faasoa i loala ia ele umesa tatou faasoa na yaso Marieta ole polenga lea ole fa leo ina le tatou polkalame le tulanga lea e ole tau solo mua mai ai latou o e mana o e tai malo le soli tula fono. And we have been saying that Samoa will soon descend into a lawless country. Why? Because o kangaka ia wa filifili. Nisi o latou ia wa filifili. O kangaka ele fefe soli kula fongo. Peive o mele o ele mele. Now, you know, sila foi. O le wa fa ya ku ele o le keite fa mole o le alu ko. He didn't listen. And who is he? Lale tulanga lalo na malo si anga na te lea mana ia ai le tula fono matangata fai ngā luenga ua uma na whaatulanga ina whaatula fono le maaki o saur ko inga maaki o saur ko inga kei lole me mari e kala ngō ale ko lua lea kusa ala kala ngoa le si sori kula fongo ile si sori kula fongo kala ngoa le sori kula fongo ile si sori kula fongo kala ngoa ai mamoi ile kangaka sa e fia ke le faile mea lea ole fau o kala sese fau o kala pepelo e faaleanga i kamari anga o lea faaleanga i kamari anga o lea totau maua mai le winga o sia o manatu vai. Momo kangaka ua makua e makila le lalolangi mo le sori kulafong. Ai fia ke le e kaukuwai. Kusi lima i. Fai mai. E tau solo mua mai ia i la tou o e mana na o e tai le malo le soli tu la fono. O kangaka ia ua filifili, ua le fefe e soli le tu la fono. Mai tau mai. O tangata ia ua filifili, ua le fefe e soli le tu la fono. Ua le fefe, o le upulea ua le fefe e soli tu la fono. E tau solo mua mai ai la koe manga o e ka le malo. Le soli tu la fono. O vaenga i e lua o le a tātou whaasoa i le nei aso. Le a tātou whaasoa i le nei aso. Ia,
ole tangata le nei o mafi. Ia, ele to e tau whailo. Ele to e tau whailo ua lau vivilu le atunu atoa i le urpo o lea. O ia sa avea ma whaife au e se tase e kālesia i Australia e po New Zealand. Tulou lava le pa ia ma le malo le ainga sa le vi ma whawhianga inga tau le langu. Ai, e whasoa sa o atu lava lo manatu ile kangaka ngei o mafi. O ia, sa avea ma whaife au, sa ia tausia se tasi o e kālesia. Peitai, peitai, sa ia solia ai se tu la fono pito sili ona onga mata utia male matanga o mafi e yailon tolua e yailana whanau ma ele ngata fo'i ilana whanau i totonu ole ainga ai sa ia tausia se lafu ma moe o lana e kālesia lea so olona winga o lana e kālesia uma o tangata e afia i totonu o langa e kālesia o lana whanau lea wha lea nganga tau maua mai o lana whanau lea wha lea nganga so o lana whanau teine, o lana whanau tama, o lana whanau tama, o lana whanau tina. Ai sea, awa o ia ua avea mataitai. O ia ua enwhaion tatou whaapea, o ia ua whilwhilia e lea tua na te tausia lea lafu ma moe. So o ia, e whaauluulu mataula i aile wa ai o lana a inga whaaleanganga. A mata mai lava whanau witi sa ia o lava i le pa ia malmamalu o ta matina matua. A tau sila lama o tātou vava ai i te tonu so o se e kālesia. Po lea lava le laititi o se whaife au foi po se tau sinu. Tau se e kālesia. E ave uma i ai le wha alo e o lava i se ta masitina matua lava. Ua lātou whaalangi lava le sunga i whaawhiangainga. E avea mo lātou tamā whaaleanganga. O lona winga, o mea lelei uma, ia nātou tomasan, mea lelei uma, e whaamua lava le sunga i whaawhiangainga. I le mātou ana e kālesia i e whakasa, ia o le metatisi, ia o le katoliko, ia o le lotuma mona, e ave lava le whaamua ma le whaaloalo. Tai o e kālesia ai sea, awa o le tātou tamā whaaleanganga. E whaaloalo, ave umai. Ia, o ina fo i sila mai ele sunga le whaawhiangainga, i lana au lotu, o lana a inga, o lana whanau, ia tausia ma le whaamaoni. Ai peitai, o le susunga ia mafi. Na ia matua i koe kusau ke ka ua la le mea lea e kau o le maka i fafale. O le maka i fale. Ua koe maka i fale a mafi i whanau alanga e kālesia. A o pula maka o longa ko o lua malanga whangau. Mantua mai, o lana e kālesia o lana whanau. Ua fo ile ingoa. Ua makua i mo i ingia maka o le upo o lea, ai ua koe maka i whawhale lava i whanau teine o lona a inga whaaleanganga. Ua koukari kongula i ain maka ukia. Ua koukari kongula i ain maka ukia me lau ka mo maa iafi. Kusa, wale se senga, maronga koe alua i longa whawhingi. Tulou lava le upo e toia tia ue whangasa o kua kala i manino ai whaingofianga mangin. Ua koe koko o a mafi i lona lava a whawhine. Pea o tātou whaatusa i ai o lona a inga whaaleanganga. O le ala se tau sila i ai sa moa i winga mātanga ngā whai ele ngei mangu i whanau o le atunu. I whanau o le atunu. Sa te tofi o ia
e fola le upu. Fai o ia mwhataitainga, la unga kule upu ina ia sava vali ai whanau o le atua. Sava vali la mio tonu. Sava vali la mio tonu pe ona fina ngalo i le atua. Ale ale mea fai. Koe koko o a mafi maka i fafale i longa lava a fafinge. O le winga ngo whai hako longa a finge. Ona o lana whanau whaleanganga. O lona a inga. Sa ave i aile whaatuatuanga le kalesia. Ave i aile whaalo alo le kalesia. O mea lelei malama le kalesia. Sa ave i le ulpo o lea. Ai whai mai lau whasa moa. Wa avea fo lea lofao. O ea, o vi ma mea o misi. Wa ave fo lea lofao misi ma mea ua soli ai le konga ka pisi. Ko si sila la ye sa moa. Sila i mea makanga. Ka ingo i ngoe le ngenga. Ka sila i mea makanga. Ua fai ele tama ilana whanau. Whaaleanganga. Kusa o se soli tula fono ngā onga lea. Ua whaakingo ele ngei ka ngaka le ango le mawhauwhau. Ai a kou whawhawhonga i upo i e saule nguku. Kou whawhawhonga i upo i e saule nguku. Kusa ua makua i ka ilo i eipole asonga rangonga. O le mea kaka a kaukala mai mawhauwhau mua. O ngā kaukala mai leo le nguku. Wale mawhauwhau le maka ngā o langa mea ngā whai. Au oso mai whai mai. E kausolo mua mai la koe manga kai ka il maa lole sori kula fonga. Le alau sori kula fonga ngā whai ali mafi. Le alau sori kula fonga. Wa ngalo ia ke oe. Ai wa ngalo Ai pole mea ngai ke manga kua. Ai peye ke whaale ke ai. E whawewhea o ngā e sau. Kusi lima i kai. Ma wha kupu kala e wha sise. Kusal mea ngā. Kusal ka ngaka e kaukala. Ai le aingi wha amaonginga. Kaka ua kaukala mai. Kusal ka ngaka u wha kupu le kala. E ki ngā e wha ti ngā i le siuso a tangata. Ai le moni. E le wha maongi. E le aingi wha amaonginga. O le sianga sala piko silinga ngā maku iau e whaia. Ai whai mai o oe. Sa e whai au sa kaunga ma whau le lea puolo mentorin. Ngā kaukala i leo nguku. O ka ngaka ia ua filifili. Ua le fefe soli kula fongo. E ale filifili ngā oi. A whai sa e whaapea i lau a kalesia. O le filifili ngā le atua na mai e te au. E tā lai tala lei. Sa e iloa. Sa e whawhekaya. Sa e kausi le lei i le filifilinga ngā avaku, ma le wala au inga ngā avaku e le atua e atoe. Ngā e whamaongi, ngā e kausi i le wala au inga ma le filifilinga ng filifilei o le atua e te alu e tausi i le lafu mā moe. Ina ia taitaina i le ala e te tau o na ola ai le tangata soifua. Ke le whapeo whai ako ke ami o kongu. Ai mo more ka ngaka e fia kusi le lima. Ale me piko siringa leanga. O le kusi o le lima e kau mawhai e whaaleanga ai tai o le atunu. Whaaleanga ai tai o le atunu. Awa le mawhau i longa filifilinga sa filifili ai nga ia. E kasila lea ka ngaka sa ia whai a lava leanga sala male maukingoa. Awa e kaukala mali nguku. Kusa onga ia, uonga iloa. Ele fefe a whaileanga sa. O ka ngaka ia, ua filifili, ua le fefe e solid kula fongo. A unga fonga ila mo mawhau le wala au winga, le sa wala au ai, ia leo po o leo ma iafi, o mafi. O lona filifilinga. Lainga ke iloa le leia, o lana filifilinga na filifili mai le tua pe awha pe mo isa qualify me kau wha kuspa ia pe awha pe nga wha au wha whai au. Ai awha pe a wangofonga wha alu whai mea whai au ongar whai mea. Oku ai ngā ka ngakala ia le sa awa ialang kala. Ua koe kau kala anga ia nga ia whako fwoi. Momor ka ngaka e kau kala mai anga ia nga mea nga whai.
wale fefe. O ka ngakanga ua kuli loa inga I lako mea valea sa fai. E ese a awala e faaliali mai ai. Lea lau wa kau kala mai, makau mawhai e kau kuwai I ka o le kungu. Wha masingo, makusi lima I ka o le kungu fai mai, ua le fefe soli kula fongo. A ua le mawhau, I le onga ma le maku ia o langa soli kula fongo fai. O le alang soli kula fongo, maka I fafale. Maka I fafale, I lona fafine faale anganga. Ia wantila, ia mai ia fia. Ole ese sengala nga, ole pikira nga, olo waso mai lea, faitua inga le mautinoa, ua e whaalongo kwa ili fafingia iku puntanga le, ngā sa kou whaafufonga le ile whainga mai ngau kala fingenga le la punta le nga kuli fafo. Le makua I maa kuli fafo e, kou whaafufonga le. O anga upu umanga sau, o le makua I pepelo uma, langa o loke moli mau ama o mga kua, le kaimi sa whaatala noa mai ai, lana fionga I le komesina o whainga pāroka. Lena tuli loa lava e tu stala, lana fionga ia tu ia felolo. O le arsa unuanga tu ia felolo, e le ai se mea whapena na tupu. Waiva ai ang whamakalanga whafingenang whai mai, o lawa ilo tu la fono, fe oi ai. E le ai ma se mea o kupu, le se mea, e le ai ma se mea o iai o le il kulafongo, o ave il kulafongo, le se mea. A o kala I e luai mai le nguku. Kala I luai mai le nguku al whafinge rea. Whai mai ia, na au whai mai ia tue whelolo se mai, a le ia whai taunga lo ia o palota. Ia ona tatou, wo o lana ia sesi tu o ave tu la frono. Se va ai, kala whaalongo. Ainga makua I mangingo le saunoanga la na fionga I komisina whainga pāroka. E le ai se mea whapena na tupu. Tusa e o mai ia naita maali ina. Wa levang mai ia whaikaungo whainga pāroka. Wa maa ngavala ko whainga ruenga. Waiva aila iai. Lea la ua oso aku mafi. Ua oso aku mafi. Kusa o kara fau kara pepelo. Wakarikongu e le ingi wha maonginga. Makua I le aingi wha maonginga. Le wo o marikaimingei wakilia le ea. Wakilia le ea mangongi le anga lenga sau I nguku o le finge lea. A lea ua oso mai kakange o mafi mai o kangakai o filifili wale fefe soli kula fongo. Kusa o lawa sau angkala ua ia maukingoa. Ai makua I le ai ma se wha maonginga. E pepelo. Ua silafia le kungu e pepelo. Nga ongi kala fau, nga ongi kala kau whaaleanga, ia leo mawale unga ma morka e fau. Ole wha maonginga lea morka ngaka e fau, fai kala kau whaaleanga, fai kala kau whaasese, e whaaleanga I tamali anga o lesi tangata. Alala mele o kupu kaiminge, leo wha maongia, leo kuri. E iailang wha maonginga o kala kakala o mafi. Le ai mas wha maonginga e pepelo. Ai se wha maonginga o mea mafi nga whai koe makai whale ilang whangau whale nganga. Yeso. Ngaiba aila iai mo mole meo ese mo mentorin. Nia ai fia oso mai nge. Ifoi mai kau ku wa inai tamari I kala pepelo wale fefe soli kula fongo. Ai e solo mua ia oe. Lo le fefe e soli le tu la fono. Ia wala ia. Ma fau mua. E ke fiu e ke sola ali mafi. Mai lo maka I fafale. Lo ai ma moe. Wasi la fia umale kungu ma. E iai wha maoninga. A lo walu lea lau le fefe o tai o le tunu e soli tu la fono. E ke fiu e fai. Ua lia e mai alo va kusa ngawa e toe tala noa o ia te oe. Ngawa e koe sau a koe wha alawi loa mai lumo le tunu. O lou filfilinga o oe. Ai maku a e le fefe soli kula fonga. Ia fai keke.
O tau, alo whanau ta mai tai. Awangi la kalaka sa sila po ole ala ngai whaia sing whale ko ngunga. Tau alo mamao ma le po ole. Tau alo mamao a kalangoa mai nge yang porkala me sole. Pei ole angelu. O kai. Pei ole angelu. Orka ka kongu ala lia. E koe whaasingo iai. E koe ua lenga le ua langa kau. Koe ua kia ngai. E whiwa ala e koe kau kala mai se whia whaami o kongu. O lai ngofo malanga ngasala ke le. E le mangalo. O lea. Koe ulua ele si po ole si po. Maroma yafi. E kukusa le leia le mea le whai mai yafi. Ma le mea le whai mai a ngaka le o whaualo. Lea sa foi. Lea sa vea ma minsta o leo. Lele woso mai lungo Facebook whai mai. Na te ena mai a kua ingal pa le mia ilanga whai unga lenga whai. Si le fola iele iskama iaka lea. Wa whai mai wale wa fete e na ile whai ungal pa le mia male rule of law. Rule of law. Oi, ngako wong whai o kou mamalo kausi whaasori kula fongo. O ngā eke iloa o lo ia. Mai mau whai longa lo ia oi. Ngā eke iloa e ke ngofua kua ele sao. E ngofua kua o le angasala le mea. Ele kou malo kausi. A lewa ko ai oso mai fia whaala ala mai au rule of law. Ka ingo. E sa oa. Mo ka piko siri o ngā pio. Le sa vavali i ala o le tūla fono. A lewa koe o mai ngai whaala ala mai lako rule of law. Ngai alu alu fo inga oi o loa back and saving you see that. Ole. Whai ako le makua kaka e ngā oi makila sole. Ara meo ke akai. Ile CCTV sole. Makua i makila le ilo aku. Awa fo e pae a kole ulua. Pae a kole ulua. E kau le fesiri ngia. E kasi alva ai ak solo mings kau leo. Ole mings kau leo la. Lele ngofo mangoi sola maave. E ke fia oso mai. E koe fia fola luma fale. Keu luma fale mai. O ele skanka sa makua e soli ar kulafong. Sa e iai. I ko kongu o le vaenga lea sa makua i solia lava le kula fongo. O lea, o leo mai o le minority pu lea lea kungu. O lea, o leo mai o ko vaenga o le sap. Fai mbalo tau ave, aele le skala. E ala, sa e whala la mai le rule of law ngamia. Wakusa lelea o lua malo kamanga lo fia me. Oile ai, kusa lelea o lua malo usonga leo. Oi foi, o mama me. O kaukakala le rule of law. O le sifi o soli kula fongo. Kusala, o kakakongu ala lea li mayafi. O kakaka lea e kakaunga whakakau i ailau kala. Le fefe e soli tu la fono. Ali mayafi. E kaka kongu ale kaunga whailau kala. O mama me ma loia lea. Leo mai fia whaala la mai lea foi. Le rule of law. Oi alu nga oi sa whai mai whaala la mai rule of law. O le me biko sidinga le anga le nga oi ale agaka le ima se menga whai iai. Se whamaongi lan mea ngali mafi. Le alan me kere kaukala mai ai le mena o kaka yang fifidia wale fefe sori kula fong. O le ale wingo lau kala. Nga oi. O ai loa le lei o le soli tu la fono le nga oi. Ai ele fefe fai. Nga alua fai. Le fefe pepelo mai. Fefe pepelo. Le fefe nga. Nga le sori kula fong fai. Kusanga sawa momongo ina loe mama me il afo il kapeka
ngalo le ai ma se mea nga whai iai. Ali mai afi, le ara ngā mea ngā kau o le le fefe e soli le kula fongo ai lai ma se mea nga whai iai. Ia e oso mai nge e fia kuskusi lima mai le vaenga ele i wha maongia. Anga wha pēla o e ke sao. Whasanga sa o e kakan solia kula fongo. Mama me, minority, o whai malo kau ave, ai alu lare sap, ngale skala, le ai. Lala ka wan mea ngā, o tangata na ua le fefefe e soli le tūla fono. Lau ke iloa le leia o le anga sala mea lo ke whaia SSC, ua lako le alo lofa i le akungu, pe ua fua ao le akungu. Ai ua sirafia uma le akungu SSC, alale mea ngawhai ele ikea ai. O le mea kongwa ngai kau o le fefefe e soli le tūla fono li mai afi. E kukusa le leia ala le fefefe o le ursi ngā lea. Oi, ai awe pea ursi ngā uma mema ma loia le whawaloa. Pea se maasanga pea wa aia ingia. E la poko maanga ia, pa e maanga ia le uru a. Ka ngakala ia wa le fefefe, e soli le tūla fono. Ai mai whala la, mai whala mai rula o floor. Mai afi, e kukusa le lei ala o kou makangaka ia. Ki ngā iloa o lau awhawhinge, ai e koe alua e maka i whawhale iai. Nga e fefe, e kele i fefe. Makua no scary a o e li mai afi. Ia wantila ia. Lai kangu nge ilapung wa ele whaasanga le lei i le maasanga o singalea, i laksod kula fongo. Kaukala le lei, whaamasingo le lei, ia ngā oia ala ukama o singa. O mea ua whamaongia, o mea ua waaia e maka, o mea ua moli mau umai Samoa. Ua moli mau Samoa. So no doubt, e le fake le kala leu karangoa kuat. Olo waso mai lea, kusi lau lima i taitai a lea tunu whainga malo lewa iai, e le ai ma se wha maonginga. Lea winga lau kala, na sau noa le komisina whainga paloka. I le ai ase mea whapenganga kupu, ia wantila ia. Ao le moli mawinga uma Samoa, ka ngaka ia sa soli kula fonga o le fefe. Moli mawinga Samoa, o oe sa e makai fale ai kere fefe, ia wantila ia. O le mea langa, ua mauti noa e tau, o le fefe e soli e tūla fono. No whaau lai, whanoa no ai, whanoa le lo tau. Mua morfia kama. O fia kama mamafa ia maranga kaukala mai, maranga fia whaariari poko mai, whaariari. Sasa mai le fionga paramia, sasa mai le minsta, tautala mai tūla fono. Awale mafau i le tūla fono pito sili o na onga i konga kuspa ia. Ua ia solia. O le tangata whai mai sa filifili e lea tua e avea ma tausi ma moe, ala men kupu. Ko sa saya le le ma moe pa walang ma moe ia wala ia. Tulau lava sa mo. O le leo ma moe fai mai sa filifili le tua, whainga filifili o le tua. Ia. Na le tua ia ila na fa masinonga. Ai fai e ke ka e alu e fia leo ma moe. Ia mela ngai mo. O le kango ako e ka pelang ma moe, sai le pau kuka falelei ai le koe alua i kongolanga mangava langa ma moe. Lala ka ol meanga. O le soli tūla fono le fefenga ua e whaia. Le ka umai kongu o le tuspa ia. Ia wala ia lau ka mau mafi. Whaku fo i e mo ia e ave taxi. E mo ia e ave taxi. E feo lolo fo yasinga mentorine ia ali mai afi. Aua. Tala noa i isu e iai wha maoninga. Tala noa i isu e te iloa e sao. Ai au e ke sau tala noa i kala e akangia mai ai lau kau mawhai e whaaleanga, tamari anga o tai. Ai maise lava. O le whai kai ka ila kungu. A le moli mau aku Samoa. Olo o solonga le lei lava al whai ngā malo. Olo o solonga le lei.
Mea lele anga mo le sauli mongi ia fangu. Sao ma yafi ia ai mamoe. Fa koi fo. Sao ia puloku ia ai ngoi kupe masola. Se va ai. Sao mai fea ia koi ngofaronga kali moronga finge. Awa kala mo. Ngoi kupe masola. O ai se e fa alongo la. Amene le atua. O kangaka ia e whekau le leia iar kala kakalo mai tangata ua le fefe e soli le tū la fono. Sauso moa ia ngofo ma ai kupe a kangaka anga clients ia o mai reu ngari i lele ngofo ma ai kupe ngā oi mai nguku pua a mai nunga le so o kanga lea e maka ukia o le so o kanga lea maka ukia kangaka ua le fefe e soli le tū la fono o le matua na tato asoli i o le makuanga le aso lenga mai e mafi kangaka ua le fefe e soli ku la fono o ai mai fea ngā oi kupe masola ia ba ai foi lau whangau puloku ngā oi kupe masola vale sa ua puloku nei kua i le fefe ki ngā ngonga i loa soli ku la fono au le fefe mai afi kala ngoi foi lau kamo prots o ai lasi limongi fangu ngā oi kupe malama lele a le sau le sau ai pe ia mi okong ua le fefe soli ku la fono vai mai afi koe sae pa ora ngā moe ma ai e le fefe sau whaafia mi okong mai lunga le fefe soli ku la fono ua kou sila la iai aua kou ke kua ia kai ia aua kua ia sesi e au ngoa mangi wha amao nginga se ivanga ngā ua e mau ki ngoa ua fai ia ila me tonu ale tū la fono nga e mau ki ngoa lola ia e sa o ale mela leo sau fau fa mai altalatus aua e te tau mawhai fai se mea au te whakpa ia mata e mua mua mea ngai lau e mua mua sfasi mea ngai ngai kau kala mai la ia whea koe fo ia ole nā Samoa lea ngā momo ka anka ia mai pe fia wha mi o kongo mai luma lalangi a o loo ngofo maanga sala onga maka ngā sa le fefe ngā whai ia mari mauki ngoa ia wanti la ia ese al ave taxi ma ese al ave taxi ma whai longa ko ke ai mau lalo al ave taxi le ai feo lolo vai asi si ave ngā popo sa popo le ave taxi la so ia ole nā Samoa se o atunu pele o sina motunga afana ile ne yaso tātou whāso ai mai e fo istofina ngalo ole mea lengo manga o whāso aku ko inga isu sia leanga i nei te iwa tai se inai le mamalu tātou atunu ma avea le ma mea ole a matayono tātou tuli loa mo tātou fo ile ngol mea sui o tau fina ngalo mo ke au koukat kongo i whapea o le tātou whai ngā malo e le a mia tonu le ai ngā ukou sila fia le aingi wha maoninga ia tātou matai tū le leile sauat ki Apollo le sauat ki Apollo i loo tātanunga o tātou tutu whaatasi e lango le tātou whai ngā malo ia o le tātou ngaluenga le whai o le lango i mea moni ma le amia tonu lango i mea e iai wha maoninga ai aua tātou te tau mawhai e defend pui le tātou whai ngā malo i ni mea e le ai ni wha maoninga e le lei ia le tātou kau mawhai ke e a kui kangaka i e kau whai mai le kau whaleanga i le whai ngā malo lana whianga le palmia ma le whai ngā malo ai o tātou te e atu i ni mea moni e iai wha maoninga aua fwoi nei a veale nau tā ma mea la o tātou so ona oso ai whai ni tala
e le mautinoa. Paini tala e le mautinoa. Ona o le tātou nau lava e pui si o tātou whainga mālo. E le au ngā fo ile so tātou nau tā. Ia avea le ma mea e a fia tātou. Kako wo ai mea sa sao. Kako wo ai mea sao. Kako wa aia kua i lea o kaun whai e oso mai. Awa o le fili lea o sao. E le moe ngoa. O le o mai o fili o sao. Wa o mai maso se au wala lava a sao pe ki nganga pe pelo. Aua makua i lako kau mawhai lava. Ia pei lava e moi. Kai se inga i loa le pa ia mare malu o se tātou atunu. Alana ka ko ngā renga whai. O mai, kusa o lai o mai la kou mangi kala pepelo. Whauwhaunga leanga, mea pio. E kasi ale awala, ia wha leanga ili tamali anga o le awhionga palimia. Male whai ngā malo. Kasi a. Ua le koe yaingi mea mongi o mai malakou. Ngā o mea pepeloa ma ele kea foi. Ua le fefefe foi. E soli kula fongo e ala ile fau o mea pepelo. O mea leanga uma. Ku wa ila fionga palmia mal whainga malo. Ina ia whaasese ai. Wha olo atau ai le mamalu o le atunu. O le alaka ko ngā ruenga e whai. Auangi kau i mai pepelo ile pepelo. Ia kako o aku a. Ia yaingi fact, yaingi wha maonginga, le yaingi mea fake, ngā o mea mongi ale kau ke aku e defenda ilako. Awarangi o kako wha vai kako ke e ako sau ar whiri lau sau. Kau whaleanga. A i o tātou te ini mata upu e yaini wha maoninga mani mea moni. Tau maua mai lea winga le os wha soal ave taxi. Alona winga. O te tau mawhai lava e whaasoa kui ka ngaka kau whaaleanga ia. E ke e a kui ai. Ai ia ou mautinoa e yaini whaamaoninga mau tutu. E lango ai la mau lea o te tau mawhai whaasoa atu. So, o ke le mga ola e whawhaungi mea wheanga le kau mawhai whaaleanga ia leo mai leo mai. Ai o te tau o ke mga o ia iai, moni ma wha maoni upu ia tau tala ti ai, ma ia mautinoa, ua sila fia le atunu e iai wha maoninga, e ke kea kua sau, ar kau wha leanga le sau ai. So, awala le kau ia le pepelo ma kau wha leanga, mea whau ma mea pepelo, mea le ing wha maoninga. Awangi e ke kea kua ingi mea pepelo ma mea le ing wha maoninga. Ngai, e a fo ile ngol mea. E a fia isia tātou whainga malo. Ai o kako wo ai pingi mea mong. Ngā mea facta mea. Kua no fake kale mea. Whakoi fo. Ia o se tau mawhainga na mea ngā le. Tau mawhai e ke kea koe lau kau whaleanga. Ia mauti noa e moni ma e yaini wha maoninga. O mea ia ke kea kuai. Sau ki Apollo. Te atu i la mea tonu. Ele eisi se tātou tonu masa o lalangi le nei. Ai, ia o tātou ma whau mua ai le i whaias tātou whaasoa. Ia e mautinoa, e sao ma wha maonia, mea ia o le a whaasoa atu ai. E whiu ala ka aka pepelo. E whiu ala ka aka pepelo le kau sau e a foi. E kau su e mea se au ala e a foi. E ka umai ai o makua pepelo a upu ia luaku. Ele mawhai. Aisea, leanga o lea lau ke iloa lelei, e iai wha maonginga. Ia wanti la ia. E whiu ala le ulpo o e sau. Ma ia o umango karangoa i ka. E voi ia au makua o lwaenga wha au whainga o mai karangoa mai kia. O lea ka ungal meanga, mea kongwanga kau o le pepelo le ma whau. Awa, a ka ko wongi ila su e peing wha maonginga. Leisa mea. Whai mai ia lau kamo ko ingo no kena nga whila por kalame matule epa. E pepelo uma, e lea ia masesi. Whauwhaunga, mea la ngā kau whauwhaunga, pepelo. Ai ka ko wakulo la counter. Counter. Mau ki ngoa ia counter ingi mea e yaing wha maunginga. E whiu ala su e mai, pole ape, Ngā waku a sao, sa wha iloa, waku a pe iloa, Ia,
O le winga ngā ka whaasoa, mus mal whaasoa, whawhetai tele, la o tau lango Samoa se ua tunu pele e maise lava na i woma pa anga like, share, subscribe i kako channel. Ai o la o tau lango ua whao Sofia alo nei tangata e whaasoa atu ma wā ili lei ni mata upu e wha maonia mai mata upu moni ele ato atoa a o loo tantanunga e sa o lava i mata upu te wao keiloa e au e i wha maonginga ele wha apea e wakusa mka upu wha apea kwa yoko polea ke ole ingi wha maongia ke mauki ngoa mka upu he luakwe e iai wha maoninga ma mea sa oa mea monia ai manutere ina fufuanga o le nei aso i le alofa o le atua tātou toi whailoa ai foi i se taimi o iluma like, share, subscribe whamanuia tele le atua ia outou malawa tamama tina matua whawhetai le mafuta mai a outou sungai ai ngā salevi ai ai se ngangana ua le tonu le tautama li i la outou whafonga whaamon whaamangalo mai la outou atali o le tau mawhai lava e whaasoa atu i le mea e ngata ai le malosi a le nei au ona whaatau waa. Ia ua, fo le tau mawhai e whisoasoani ma pui se o tātou whai ngā malo au ai mo i lava. Po a kau whaaleanga i e whai. E whai ngata lava i tai se tātou atu nuu o na tali mai ini awala whaapea ai iau ngāo tātou tangata. Ia wā ka koe kako ia kau, ia ngā ka kaka. Ia ka kaupinginga kua ili au le mawhauwhau ia mai. Ia peo se taungwhaingan nei aso, alofa tele atu, mus male whaasoa ia autou malawa whaasoifua.